Шел те, хальлӗхе патшалӑх наркомание ҫӗнтерме хал ҫитереймест, тесе йышӑнчӗҫ Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ ҫумӗнчи общество канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Сӑлтавӗ ансат. Ҫӗнӗ наркотиксем тухсах пыраҫҫӗ. Сиенлӗ наркӑмӑшсен йышне кӗртиччен вара саккун тӑрӑх вӗсемпе кӗрешме май ҫук. Апла пулсан мӗн тумалла-ха? Ҫакӑн пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Республикӑри лару-тӑру ытти ҫӗртинчен лайӑхрах пулсан та Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Евгений Барсуков ал усса лармалла мар тет. Хулари шкулсене ҫӗнӗ сиенлӗ хутӑшсене илсе кӗрекенсем тупӑнни пӑшӑрхантарать ӑна. Стенасемпе юпасем ҫинче наркӑмӑш сутакансен телефонӗсене палӑртакан пӗлтерӳсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Наркополицейскисем вара ним тума та пултараймаҫҫӗ. Саккун чарать ятарлӑ списока кӗртмен наркотиксемпе кӗрешмешкӗн. Апла пулсан халӑха вӑратмалла, чан ҫапмалла. Ҫав вӑхӑтрах эпир, конечно, кунта айккинчен пӑхса тӑма пултараймастпӑр, мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксем ҫак наркотиксене ӗҫсе, ҫаксемпе усӑ курса вӗсем хӑйсен ӗмӗрне питӗ кӗскетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта пирӗн пурин те пӗтӗм халӑх, пӗтӗм ҫынсем пӗрлешсе, тӑрӑшса ҫамрӑксене ҫак наркотиксем ӗҫнинчен чармалла. Кунта, паллах, общество канашӗн те тӗллевлӗ ӗҫлемелле. Халӑха тухмалла, тесе йышӑнчӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Хӑйӗнчен вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Сергей Кудряшов та, хулари Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Венера Захарова та, Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров та ҫӗнӗ йышши наркотиксемпе кӗрешӗве тухмалли тӗллевлӗ ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Кунта ман шутпа вот шкулсене те каймалла, предприятисене те каламалла, каймалла. Кунтан те ҫак шкул ачисемпе ҫакна ӑнлантарса памалла, ашшӗ-амӑшсем собранисенче ҫакне тоже ӑнлантарса памалла, предприятисене кайса тоже кунта ведь ӗҫлеҫҫӗ пирӗн ҫамрӑксем, ашшӗ-амӑшсем ӗҫлеҫҫӗ. Аш вот вӗсене ӑнлантарас пулать, ҫавӑн пек япала пулма пултарать тесе мӗншӗн тесен хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшсем хӑйсем те ҫав наркотиксене тутакансем пур. Тата вӗсем ашшӗ-амӑшсем ачисене те ӑнлантармалла ҫавӑн сиенлӗхӗ ҫинчен, наркотиксен сиенлӗхӗ ҫинчен. Ытларах вот ҫынсем ҫав наркотиксен сиенӗ ҫинчен пӗлччӗр тесессӗн, паллах ӗнтӗ, ытларах ҫакӑн ҫинчен, ҫак наркотиксен сиенӗ ҫинчен радиосем ҫинче, хаҫатсем ҫинче, телевидени ҫинче ман шутпа нумайрах калаҫмалла. Интернетра, конечно, паллах, каласа памалла. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫак наркотиксене пула ҫынсем вӗт хӑйсен ӗмӗрне кӗскетеҫҫӗ, хӑйсен ӗмӗрне вӑхӑтсӑр татаҫҫӗ. Общество наркӑмӑшланине хирӗҫ администраци ресурсӗсемпе усӑ курса кӗрешмеллине пурте палӑртрӗҫ. Республикӑри информаци кунӗсенче калӑпӑр мӗншӗн ҫак ыйтусене сӳтсе явмалла мар? Ан тив, тӳре-шара та ҫак ӗҫрен аякра тӑрсан юлтӑр, халӑхпа пӗрле пултӑр. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.